Erindi mitt fjallar kerfislíkan fyrir fráveitukerfi. Ég mun stuttlega svona koma inn á það hvernig megi nýta slík líkön og mun segja svona stuttlega frá verkefni sem ég að vinna hjá Veitum þar sem ég hef verið að smíða slík líkön og nota í fráveitugreiningar. Það bendir allt til þess að álag á fráveitukerfi muni aukast á komandi tímum þá sérstaklega vegna tíðari og veigameiri úrkomuatburða sem eru afleiðing loftslagsbreytinga. Það má þú segja að kerfislíkön fyrir fráveitukerfi sé bara ákveðin fjárfesting í kerfinu. Það er rosalega öflugt til að fá yfirsýn yfir kerfið og þá sérstaklega veikari kerfishluta þess.